Hello guys, hingke hai lamsogo ang kwtal video o. Hingke nangno je bisa kosom paimani ang ani cooking vlog rok phunuk manliya, mamung songma rok phunuk manliya ta. Hingke tini nokno ang mamung songmani phunuknai. Norok puila ni simi paithak jora naidi, ang nokno tam tam mui songwi phunuk, nok nai tongdi. Hingke satung bo satung, satung tungphlamani bagwi no video rok khlai aram nangliya. Hingke ang tini khe to Mohalaya din dati bachakha, hingke Mohalaya rok kisa gan khnakha, hingke dati bachakha ta. Hingke satung miya usukang ni simi ekdom tungphlainai khe current bo thangwi tongo, tini to current thaya kotora thano saimaya, o sanda current swnam saimaya. Hingke norok ani video no puila simi paithak jora naidi. Komo khe thalik o bisa kormo phuru khe mwswk munliya, omo thalik jabra manta. Tabuk se miya muno miya sejna bwlai bai rwmani, eko sejna bwlai kwphai tongma khe thalik. Hingke bisa kormo phuru khe mwswk ma paisio. Bisa kormo phuru khe mwswk munliya jabra masa hingke ba ma paikhe ta, hingke mokho to nokni tanwi rwmani aphuru. Sapai khai phuru tanmani wngkha liya hingke ba. Tabuk ekdom gorom ni bagwi no miya se kwkhwrang chiko waisa no lobsangwi koromwi thangbaikha. Eko yang pendel rok khulukjak ya kho. O machine bo rijak ya kho, machine khuluk tini se rinai. Samung pailani bagwi no video rok khai manliya ang. Mo bo norjak ya kho. Mo pendel khulukya sak poito mo norwi manglakha. Dining rok tungjak ya kho. Mo tini norbai khe se poriskar wng sinai. Tungphlama, tungphlama, tungphlama mar wng tong satung. Diko bahai khe tungwi tong satung. Koton kwpha kwrwi khe tini tungmani. Aswk khe tungkha. Yang scrap rok khulukjak ya kho. Tungman, tungman. Palani puila konga eta kutuk khlai baikha. Holo bo rijak ang bo. Waisa no regular wng thangma khe. Kutuk khlai khe gonga no kholobna kok kwrwi se ang holo bo rijak kha. Kutuk khlai tang baikha. Asin hadar khe gonga aswk bahai jang no saimaya kho. Kaisa bwtwi rani karinai tongo kwchwng. Kutuk khwlainani hai tam deglok lagwi thangma khe. Tai kholobliya ang ta kho saimankha, gonga songo kholobna kok kwrwi. Hingke mo hwnkha hingke hasing chakhwtwi, hasing chakhwtwi khainai mo, tabuk hasing helap grana. Khe tok gethek bai bukur. Gonga bwtwi rankha ta kari sinai, hai wngkha rijak risum. Gonga khe dek kuthuk ma rwo. Kisa kiching chikon, kongtham, koro phaimani, koro phaimani. Hingke koro hwnkha hingke mosono kisa sogwi nai, eko bebak gura khlai, wngkha kwnwi ya hulwi ri rwkha. Tabuk aro kunu suda suda riya kho. Hingke munmani pore se suda rinai, tabuk suda rwkha hingke kutuk khlainai mung glak se hinwi. Hingke tabuk mo kari rwgana, mo karimani pore tabuk ang sejna bwlai bai swndwi orai boksa wnai. Koya chakhwtwi kutugwi tongkha. Thok sini chakhwtwi mo jengbo berma to riya kho aphuru moso simi sogwi nai hupre rwkha kwnwi abo. Taisa mung khang khe borokno hasing tongmano bisi nangya, hasing mungmani pore suda rwna khe. Tabuk tok bukur bahai kheno tok bukur. Tok bukur bo thok sini. Mo palo kheno sejna bwlai bai simi khe sujak o. Gonga wngkha bai boksa hwnwi mo sejna boksa bai borok khe. Mo kariwi sejna bwlai boksa. Tabuk mo mungsa no sugrana sejna bwlai no mosola rwnai piyaj rok. Mo pot kwbang khe kisa kisa nai cha phano, aboni bagwi pot kwbang khe. Solok bwrani. Mo jisani kogra site. Ang sajna bwrani bagwi ragarma. Moso rok. Ko. Toya thok mo naikhe. Tei salni bwtwi thai thok no thok. Ang to thok. Oro ang to bwtwi riya. O thok no nokhoro. Tok bukur bwtwi ringya. Thokya. Tei yang bo eko suda rijak, berma bo rijak. Mama songma kok. Thok tini tin chakha twibo. Kisa no khalaio, mui kisa kisa mangno belai kwbang khe goromo sumui nosto wng thango ta. Kari sinai. Chakhuti kari mankha hwnkhe mobo. Tei kisa tongkho. Tei kisa bwtwi rang karinai. Tak chakhuti simi karigrana. Tabuk tok bukur kari sinai bwtwi rang kha. Tabuk karai lolo rikha. Karigana. Tei yang hwnkhe ko sejna bwlani bagwi kari bokhojak. Kholobmani tabuk. Kholobwi kari sinai tei. Oro sejna bwlai hwnkhe arai aswngwi mano belai mojri khe thokya kisa mojri phano karinai. Kol bai khe kisa waisa kholobwi tei kholobya khe mojri bai. Sal phaikhe mwkhwtwng kwrwi ma tei satung bo tungmani ma aro. Satungo mai borok waisa chai maya. Tak taisa o sani current rok disturb khai tono. Miya bo current kwrwi tungphlamani tei thwikhamu. Miya khe dibor mai mui maliya je phungo chama se current tongphuru. Aswk kolom. Tak kisa wngkha rwgana. Kholobwi rwgana. Wngkha naigrana. Bwtwi rangkha. Tak khe kari sinai. Belai taisa moji kheno taisa thokliya ta. Sejna bwlai simi araino. Kisa moji khe karina nango. Belai moji khe kepek wng thango. Tak kari sinai. Oro to sejna bwlai, hwnkhe oro khe tok bukur, oro ha-o tam tam tongo haikhe. Oro tongo chakhwtwi, hwnkhe oro khe gonga. Hwnkhe sosa, sosa bai lebu raina kha, mai chana hwnwi. Hwnkhe friends, ang to mamwi songbaikha, wngkha gonga songkha, sejna bwlai, hwnkhe tok bukur, hwnkhe chakhwtwi khalaikha hasing bokong. Hwnkhe norok bahai nangjakbaikha ang mui song phunukmani nokno. Norok puila ni simi paithak jora ani video naina bagwi hambai jotono no, taisa malai phano kwtal video o.